Abriendo una cajita sorpresa de Studio Ghibli. Son figuras de diferentes películas. Esta es más pesada XD. Quiero cualquiera de estos, pero más el sin cara del viaje de Chihiro. Mientras lo abrimos, comenta tu peli favorita de Ghibli. Ongues el de Poño. Tiene una luz súper bonita. Es hermoso, me encantó.